Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja budbar, 12 tarík February 2025. Aijjar hóboror surhí. Bangladecór hókumotor aros Amerikare Rohingyare modot goríbor. NUG-r presidentor aros decóitta ókkolore PDF or fúañti sáñt dibor. Mogor media Mog bagir kucíc Rohingyare bodnam goríbor. KNU-r aros decór hátiyar dóijje dhaim military mili hótom goríbor. Malaysia Turkir boiçók Rohingyare modot goríbor. Irelandor sáñt Rohingya refugee-re modot goríbor kucíc. Amerikar presidentor elam Hamasor dhair Israel decóttore eri dibor. Amerikar president Donald Trumpor hókumotor zimmadar Mises Jakobson edde héndilla Bangladecór hókumotor doittor Prime Minister Doctor Muhammad Yunus loiyóna mocora goijjé de íbar modé Bangladec Cox's Bazar kemor bútore asé de Rohingya refugee-re Amerikar hókumotor torfóttu de USAID torfóttun lagatar modé modot gorí zaibolla de. Héndilla Amerikanor torfóttun Bangladecóre torki goríbolla de, Bangladecóre cánti boni aibólla buli Amerikar torfóttun hámica lagatar modé modot gorí zaibolla buli USAID de Amerikar hókumotore Bangladecór hókumot torfóttun aros goijjé de híyanor fúañti na Rohingya refugee lla beca beci insaniyotor modotor zoruri de híyanor fúañti na Rohingyar mabolare hól goríbolla yó Amerikar torfóttun hámica sáñt di zaibolla aros goijjé. Yián óiye de US report. Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun héndilla military homi aiyé de hálot loina decór bútore gura youth ókkolore bola zuri dóriyana hátiyaror modé istemal goré de héndilla military ókkolore NUG-r PDF loi taallukot gorí CDM or modé cámil óibolla buli NUG-r presidentor toitta Duwa Lashi La torfóttun decóittare uskaiyéna húciyari diyé de híyanor fúañti na héndilla hátiyar cóo loiyóna muúmikka CDM edde NUG-r PDF loi taallukot gorí military hañsé ham no goríbolla aros goijjé de híyanor fúañti na héndilla bola zuri youth ókkolore hátiyar dórar de híbar modé lorair modé beca beci mara za de héndilla asé buli yó NUG-r presidentor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti na héndilla kessú military ókkol CDM edde hátiyar cóo loiyóna NUG-r PDF or modé taallukot óiye de héndilla yó beca beci asé de híyanor fúañti na decóitta ókkolore húciyar tákibolla yó aros goijjé. Yián óiye de NUG-r report. Myanmar Arakan State or bútore asé de kessú Mogor media ókkole miliyóna Rakhine edde Rohingyar bútore naforoti foida ó de héndilla torika loiyóna India edde héndilla Bormar media ókkol miliyóna Rohingyar uore Bangladecór edde héndilla Pakistanor uore target gorí lekáleki gorí Rohingyare naforot foida óibolla buli uskai de de héndilla mabala inore zin añárar Rohingyar media de héndilla zin activist de dairor murubbi ókkolor torfóttun beca beci húciyar edde setonón beca beci zoruri. Héndilla kessú Burmese media ókkole miliyóna héndilla Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dhai ARSA de, RSO de, ARA de, héndilla Islami Mahasore, héndilla kessú Pakistanor ISI torfóttun training der buli hoiyóna, héndilla Mog bagir dhail loi lorai hámla gorí zaibolla toiyarit lor buli hoi Mogor media ókkole leké de yián ekkán dhoóñr ekkán koumor bútore de Bangladecór hókumotor uore yó bura nozor foribólla buli kucíc goré de mabala inottún bicí setonón ar húciyar ón zoruri. Endilla mabala inore social media modé fight gorón bicí zoruri. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar Military Councilor kanunore decór bútore asé de dhaib beggín loi miliyóna hótom gorí zaibolla buli beggínore toiyarit loibolla buli KNU-r military chief Mister Padu Saw Kwetu Wangor torfóttun aziya decóittare aros goijjé dé híyanor fúañtina. Héndilla KNU de Bormar bútore military help zedún direct gorí hátiyar de zodi hítara bekkín ettefak óiyore héndilla NUG PDF lóti cúru gorí zoldi military kanunre hótom gorí aiyé dé óile Bormar decóitta ókkol cánti de, azad de, democracy de, héndilla niyác fai zaibou buliyó KNU torfóttun húciyari goijjé dé híyanor fúañtina. Ze honó thaimor modé military kanunre hótom goríbolla beca beci zoruri dé híyanor fúañtina. Héndilla military kanunor modé ham goitté dé zibá BGF or military chief yé de asé héndilla beca beci human traffics dalali goijjé dé mamela loiyóna beca beci luksan foóñsai dé. Héndilla BGF military chief ore Thailand or torfóttun mumikká dóri zaibolla toiyarit loibou buliyó Thailand or hókumot torfóttuno elan goijjé. Yián óiye dé Myanmar Report. Turkir President Erdogan edde ASEAN decór sodor Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahim loiyóna mocora goijjé dé íbar modé ASEAN decór sodor boni faijjé dé híyanor uore Malaysiare beca beci Turkir torfóttun cúkuriyagan adai goijjé dé híyanor fúañtina. Héndilla dui dinolla sófor goijjé dé íbar modé héndilla Malaysia de Turki loiyóna US dollar 10 biliyonor uore foijjonto mumikká decóre torki gorí zaibolla ham horos goríbar asé buliyó duni decór torfóttun kanuni elan goijjé dé híyanor fúañtina. Myanmar Arakan State or Rohingyar mamelare hól gorí zaibolla buli Malaysia de Turkir torfóttun diyan diyóna lagatar modé Rohingyar uore modot gorí zaibou buliyó Turkir President Erdogan edde Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtina. Syria de Palestin edde héndilla Palestin Gazzar mamela de héndilla atarafor decór bútore perecani soler dé ínoreyó cántir torof hól goríbolla toiyarit loibou buliyó duni decór razir ubbot óiye dé híyan zana giyé. Yián óiye dé Malaysia Turkey Report. Irelandor hókumotor ambassador Mister Kevin Bangladesh Cox's Bazar kemor hálotore saibólla sófor goijjé dé íbar modé Rohingya dhaidor edde mastor edde héndilla Bangladecór hókumot loiyóna mocora goijjé dé íbar modé Bangladecór toitta hókumotor zimmadar Doctor Muhammad Yunus loiyóna mocora goijjé dé híyanor fúañti Rohingya refugee ókkol kemor bútore duk fadde hítaralla mumikká raconore barái zaibolla de Rohingyar hálotore cántir torof duniyalloi miliyóna hól gorí nizor decót Arakan State Myanmar modé wafes donor modé Irelandor hókumotor torfóttun modot gorí zaibou dé híyanor fúañtina. Bangladecór bútore yó sóiyi democracy torof boni aibólla de decór bútore razar Prime Minister bút goríbou dé híbar modé yó modot gorí zaibar asé buliyó Irelandor ambassador torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtina. Rohingyar hálotore saibólla sófor goijjé dé íbar modé Rohingyattu ki ki zorurot lage hínore mumikká hámica modot gorí zaibou buliyó hoiyé. Yián óiye dé Ireland Report. Amerikar President Donald Trumpor torfóttun héndilla Palestin Gazzar Hamasor dhaiye Israelor decóitta ókkolore nozorbondi dhál hísafe bon gorí raikké dé hítarare cónibare 12 bazar bútore ekzon noriyóne eri nodedde óile mumikká Hamasor uore de Gazzar uore beca beci luksan foóñsaiyóna zaibou dé híyanor fúañtina. Ekzon nori eri nodedde óile Hamas edde Israelor bútore larái bon gorí zaibolla dil goijjé dé híbareyó hótom gorí félaibou buliyó President Donald Trumpor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtina. Donald Trumpor torfóttun héndilla Palestin Gazzar mamelar uore beca beci perecani ókkol, mukabela ókkol gorá foredde héndilla mamela ókkol Middle East edde Arab decór uore perecani foóñsadde híyanor fúañtina. Ar sairor torfóttun Palestin Gazza hóde yíanoré Amerikar torfóttun kini loibolla kucíc gorína Amerikar bútore rakíbolla toiyarit lodde íbar modé Middle East or torfóttun sáñt dibálla de. Héndilla kessú Arab dece inkar goríleyó mumikká President Donald Trump policy r uore perecanir mukabela ókkol gorí za foribó de héndilla Arab decóttuno elan goijjé de asé. Yián óiye de US report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.